Haino hai lamjak sokphiro chini khorangni kok salai pandao. Chwng haino hai thachingni swngmung bwkhakno thanglainai, swngmung tei phiroklaimung. Chwng haino hai o jorao belai kha khama bai sanani kok kwlaio. Thangnai sal jora rogo chwng belai khe chini Tiprasa rokni bisingo upla kaphra rok bo wnglaikha patimungno twi. Je Sabrumni Chitabari amchaini je patimung. BSF rokni yago belai khe khairok suru suru khe bwtharjakha khoroktham, tei khoroknwi khoroktham tabuk bo sak hamyao tongo. Tabuk chwng nukha tabuk parliament-o thangwi nwng abono twi khorang tisamarok. Tabuk aboni patimung ba aboni todonto bo status-o tong. Aro khorang tisamani yagulo hakotor hapangni borokni views tamo, borokni reply tamo. Abo khwnadi puila o incident tamo. Incident wngkha oro chini Tiprasarok o Harbatoli ADC village abo, Chitabari aboni kaisa kami. Oro Harbatoli 100% chini borok mang o jaga o. Hwnkhe bolong jaga. Oro Forest Right Act o abo manwi ei ha manwi borok oro rubber khai tongo. Hwnkhe abo wngkha amtwi kaisa, tamo hinnai muilok hai kaisa kolok jaga, orthat abo khe border. Khe BSF rok wngkhai o border border thangyagwi o shortcut abono borok baso khai borok abo khaio. O lama hwnkhe borokni o rubber khaina jaga. Hwnkhe o dino bwrwi khoroksa odo thwinai, tomung songkhamung Soron Lokhi. Soron Lokhi Tripura. Bo je o samung bini abo hoite tangwi nogo kiphil tongmani kwtham BSF phai tongo. BSF je puilani simi porikolpona khai omo khaikha abo haiya. Hwnkhe o bwrwino, karon juboti abo, bono romkha borok, silota hani khainani bagwi. Hwnkhe bo chirikha, kapkha, gana ono to bolong bisingo, borok bo saimaniya, borok bo kha kakhana, o bwrwi saichung himwi tongo hinwi. Kintu gana o to bolong bisingo le borok samung tang tongo. Hwnkhe borok samung tangmani to borokni yago abo to da borok tongo, khonta tongo, borok bebak abo twi phaikha. Hwnkhe kirijak kha ta borok BSF. Hwnkhe thamsa koi buthari sikha ta borokno, orthat oroni bahai khe abo kiyogai thangnani gotona wngkha amtwi se. Tabuk to aboni, abono rwgwi to busuk rajniti wngkha, ang abono saliya, borok Tripura borok tabuk jotono saimano je abono bo bahai khe jotono sujuk nana nai abo. Sujuk nana nai. Ebong aboni bisingo BJP dol je busuk jora je lachima kwrwi yong abono twi borok thwngkha, acha bo onno kok. Tabuk o kokno ang sakha abono, Rajnath Singh no, Parliament o twi sakha. Rajnath Singh bo ma sakha ano je, thik ase, amtwi jodi wngwi tongkhaibo je borok je border o ei chaya samung tango, hwnkhe bahai khai khoroktham borok aboni bisingo bwrwino guli khai butharman, bobo khub chajakya wngkha. Hwnkhe ano sakha je ang judiciously ang step nanai, kisa ano jora ridi. Tabuk borokni je inquiry mane internally cholwi tongo, bahai khe khai tongo saimanya. Government to, chini government to oro already abo ei oro FIR wngkha, oro kaisa to abo tongnai as a crime, thana police jebe khai tongo abo tongwi tongo. Tabuk Border Security Force bo borok according to Rajnath Singh jang judicious step nanai, nwng kisa jora ridi. Ang khobor nakham je miya phaiwi oroni ekta development tong, development bahai chwng samani loge loge no, dabi tisani loge loge no oroni o company no thok rikha borok. Ano sakha aphuru bo ang borok no oroni turant utha gelengge. Ebo ang jedino bini thani thangkha, Rajnath Singh ni thani, o din sonjao no message sokpaikha borokno, oroni abo withdraw khaidi. O, but, mane battalion ya, o company total oroni uthok tlang thangkha. Hwnkhe miya bo phaikha oroni borok Sitabari, Harbatoli borok phaikha. Tabuk kaisa tai kaisa company thangkha bo o jaga o. Ebong mane aswk chuba aswk khlai tongo ekdom thangwi je mane bahai khai o je khoroktham borok thwimani je aswk tama mane borok kablai kuklai wngmani abono bahai khe abo pokrinani amtwi khai borok tabuk chubachu khai tongkha bo borokni, borokni tanker bai twi tubuo, tarpore bithirok bago, doctor thangwi camp khaio, tamo nang. Hwnkhe je tai kubun todonto wngya phano je sudu chwng samani bagwi ya, whole state o abo twi je ekta koklam wngkha, aboni kaisa pressure ba realization BSF je o borokni samung twino bujijak kha jena, borok derajak kha, bo borok o samungni bising twino bujijago. Tabuk khoroksa majra kwrwi borokno abo hai khe silai bai kogwi bwtharjak kha. Abo to je kerongo tongmani hai, je law o tongmani hai, borokno a dinono se borokno arrest khlainani nangmani. Hingke paithak paithak investigation bwswk jora twi thangwi sogwi no abo. Dabi to tisa kha tabuk Home Minister chini deshni aswk ha kotorni bo ano sakha jena, "Chaudhary sahab, hum judiciously step jo karna hai karenge." Bono to kisu jora ma rinai bile, tai aboni pore to tai kuno kok sanani ar kwrwi kha. Ang judiciously ang khainai. Ang compensation ni kokbo sakha. Borok thwikhai to koti rang riphano compensation wngya. Tophano ang sakha je nwng je 10 lakh rang khai ridi, tai kaisa kaisa chakri ridi. Bo loge loge no officer khoroksano sakha je na, je nwng examine khaidi, tamo khaiman chwng. Kintu tabuk jora kono order forder phaiya kho, mane phaio hinwi khnaiya. Tabuk borokni nok nukhungni borokno kha kwchang rwmani logi logi chini Tripura hasteni kwbangma chini Tiprasarok abono twi kha hamya. Social media, Facebook, WhatsApp, kwbangma kha hamya wngjak kha. Nwng borokni nok nukhungni logi logi chini Tiprasarokno bobo hai khe kok kwcharmung ba bobo hai khe kha khammani ekta yapharnai je borokni bagwi salsa bichar wngnai ba borok chakri mannai, bobo hai khe nwng kok narwknai? Ang to, chwng to kok to narwknai, ang to narwknani kok ya, ang to dabi se khainai. Ang to pressure no tongo. Ang to pressure no tongo, parliament o tisa kha, bini thani memorandum yapharwi rikha, ebong tai kodin pore thangkha hwnkhe tai waisa thangwi thangnani bini thani o. Ebong state government bo sao, state government tabuk already 1 lakh na 2 lakh khai rang rikha hinwi khnao ang. Aboni loge borokni je tamo khaiman state government bo thangwi, ADC bo thangwi nai tongo. Kajei nainai je bahai khai borok, borok munisong to tei kiphilwi twi manya. Borok je poribarni borok tongmani bahai khai chanani nungnani kisa kaham khai abo wngnani bagwi nichoi ongya sak nangwi ma tongnai. Ebong aboni loge loge ang je whole state o, sudu Tiprasa simi ya, je kono borok jebabe i ghotonano ninda khlaikha, borokni abo bwsakha, abo really khub kaham kaisa abo nukjakkha jena borokni bipod eta jokhon manobik songkot tongo je borok bwchanani nango, o ghotona o abo reflection wngkha abo. Tei kisa swngmung, paithak phachingno swng, kisa political phachingbo thanglaiya ta. Obo haibo kisu mohol hoite kok silchajak kha. Tabuk IPFT swkak laimani, bai laimani ulkugo yaksi bodolni bo yak tongo hwnwi. Abar NC Debbarma khe kok silchakha aro BJP ni se chokranto hwnwi. Abole nwng bektigoto bahai khe abono bwtwi khe nwng abono study khaikha, bobo hai wngthotok? Poila khnadi je chwng je yaksi bodol ebong aboni bisingo Communist Party of India Marxist. Se Communist Party of India Marxist chini political party bisingo chwng samung tang Ganamukti Parishad. Chwng tai kubun kuno dolno kutna phnangwi ba tai kubun je chaya lama twi tai kubun dolno swbainani o biswas khaiya chwng. Chini party ba chini Ganamukti Parishad chwng lukurokni bagwi chini kaham sal, kaham jora ba kaham ya phano jokhon chwng birodhi, chwng jokhon satok pitok khaiya tongo, aphuru bo lukurokni logi tongwi chwng je chini mane democratic lama twi chini songbidhan bising twi je chini odhikar abono bahai khe chwng naiman chwng o lorai chwng khaio. O khaina thangthani chwng si aphuruni sorkarni yago jemon satok pitok khaijago, borokni gunda sanni yago butharjago, sorkar tongtwtwibo chwng je chini i rajniti, chini je i rajnoitik political ideology, abono chajakya, jena silai pathan bai se chini Tiprasarokni mukti wngnai hwnwi bo onek borok Tripura rajyo 1980 hoite i miyao khali jora, ATPL hoite NLFT jora. Sorkar kwrwi wngwibo, sorkar tongwibo, chwngsuk je i lukurokni bagwi, Tiprasarokni bagwi aswk sacrifice khainai, aswk pran rwnai kuno dol kwrwi. Chwng sorkar tongwibo chwng pran mario, chini adorsho rokha khainani bagwi, jonogonni bagwi, samung tangnani bagwi, kwrwi phubo. Kintu chwng amtwi kutna phnangwi amtwi khai onnai lama twi kebono swbainani abo biswas ya, aphuru bo tabuk bo. Ebong ei je Upojati Jubo Somiti, puila baikha Parbotyo Lokodol, aboni pore wngkha IPFT, INPT, NCT, NSPT, Tipraland State Party, tabok Tripura Indigenous Tipraland Movement Party na tamo bo kwtal khai tabok kaisa wngkha. Abo BJP bo swbaina nangya, Congress bo swbaina nangya. Borok je lama twi himwi tongo, borokni samung tangmani je raida, aboni bisingono abo bainani lama tongo. Karon oro kono adorsho kwrwi. Oro adorsho tamo je amtwi khaitwtwi jonogonni je ekta emotion, he kubuino chini Tiprasarokni kaisa emotion tongo. Chini ha chwng raja tai tongmani. Abo kubui je 1350 bosor chwng oro raja chakha, chwng aswk majority tongmani, tabuk chwng amtwi wng tongkha, abo ekta sentiment tongo, kintu nwng abono bastob analysis ma khainai. Nini raja tongmani bagwi, raja kho tongmani tamoni bagwi kwrwikha? Abo saboni bagwi? Abo wansani bagwi ya, tai kaboni nini history, politics, jotto kisu mili khlaikha, nwng abono jodi analysis khaiya, aboni karonno sabo nwng abo change khaiya hwnkhe nwng o blind emotion, sudu je kisa hai hai dukho nangjakma bai nwng kapnai, kosto mannai, sakni sak nwng thwi yornai. Ang oro tongo sini. Hwnkhe sentiment to tongo, kintu abo tongo hwnwi nwng je lama sitra twi himwi thangkha hwnkhe nwng tamo wngnai? Ei je NLFT, Tiger Force, TNV, busuk borok butharkha, busuk borok sak sak koklaiwi butharlaikha, sabo thwikha. Jara thwi thangkha to paikha, borok to kaham wngkha, ang hino, jara thwi thangkha to thwi thangkha, kichu sirokliya. Besi thwikha sabo, jara kwthang tongnairok. Karon chwng kwthang tongo, kintu chwng thik moto sakno hai swnam manliya, chwng hai naisigwi ma tongo. Hwnkhe thwinai to thwi thangkha, kintu thwiyarok se besi thwikha chwng tabuk. Hwnkhe o jaga nwng tabukbo jodi sothik politics khaimaya, sothik politics tamo? Je nwng deshni gonotontro no, democracy no, songbidhan no rwgwi nwng nini manthaini bagwi nwng lorai khaimanya, nwng sudu je tamo hinnai illogical nwng demand tisanano. Tripura rajyoni ordek seat buk abo ST reserve ma khainai, Tripura rajyo hoite joto wansa ma rwkhlainai, tabok hin tongkha nwng Tipraland ma khainai, impossible wngmani. Chwng tma wngnai, amtwi khaiwi baksa chwraini bini emotion, baksa chwrai kaham chwrai, Borokno nwng kodin loge hinwi manai, kintu kodin bade borok bo frustrated wngnai, borok bo disillusion wngnai, tabuk wngwi tongo. I kodin bisingo naidi nwng, ek IPFT, Tipraland State Party, tabuk Tipraland Demand Party. Ebong ang taibo sanano, i nirbachonni swkango, kodin swkang wngkha Forum, tak Forum ni kok sajakliya. Age Congress bai paijak kha, achuk din khe achukjak kha, bwsa din khe bwsajak kha, tabuk BJP bai paijak tongo. O rang tamo, bo jonogonni rang ya, black money. Orthat Congress, BJP, bourgeois party, aborokno kisu netarokno kisu rang rigo, kisu poisa riyo, kisa imang phunugo, amtwi khai ei je chwrairok tabuk thangwi Delhi o thangwi Jantar Mantar o dhorna riyo, ang joto chwrai kaham chaya ang hinya. O chwrai kaham chwrai borok. College o porinai chwrai, university porinai chwrai. Borok kubui kubui no hamjago Tripura rajyono. Kintu borokni hamjakmung, hamjakmung, borokni je o spirit, borokni energy, abo spoil khai tongo. Ei je Tripura rajyoni kisu spoil neta. Bumung saliya borok busuk party waisa Congress bai, waisa BJP bai, waisa Trinamool Congress bai, i bisingono. Hwnkhe borok tamo je o chwrai kaham kaham chwrai, borokni je energy, strength, borokni je kaham imang nungmani, imangno spoil khai tongo. Kaje borokni politics to borokno swbainai. CPM bo swbai nangya, BJP bo swbai nangya. He, BJP to swbaina chesta khai tongo. CPM o lama kuno thangya. Tabuk abo hai condition o tei kisa saimanani muchungmani hwnkhe, Tripura haste o kebo ba Tipraland sankha, kebo ba ADC more power sankha, kebo inner line permit sankha. Sanmani ulkugo kaisa kaisa borokni jukti tongo. Abo hai bo ekta kok tongo, chini Tripura hasteni je political power, chini Tiprasarokni abo, chini Tiprasarokni yago kwrwi. Abo a jukti no nwng khoroksa politician hisabe ya, khoroksa Tiprasa hisabe. Ang tei khai nugwi ang. Kaje power Tiprasani yago kwrwi. Tangwi tabuk abo swngmung Ani kok khwnadi je tabuk Arunachal Pradesh o power BJP ni yapha thangthun, Arunachal ni yago, Congress ni yago, Congress ni yago. Ongwi sudu Arunachali khoroksani yago power thangkhai ongo de. Asol power Tiprasani yago tong na wansani yago tong bo kok ya. Hindu ni yago tong na Christian ni yago tong kok ya. Power kaham borokni yago tongna nango. Kaje Tripura rajyo o chwng jodi je soi politics khai mano, soi democratic environment tubui mano, je Tiprasa minority wngwibo o power chwng enjoy khai mano. Kintu ang sanani muchungmani hwnkhe, tabuk ang khoroksa Tiprasa MP ba Tiprasa minister wngwi tongmani yagulo bo, jodi chini Tiprasarok part part khe abo hai khe political kwbangma wngwi tongkha hwnkhe ani nijebo khoti. Thaching bo saka chini opposition party belai kwrakna nango. Jodi chini Tripura haste o abo hai khe part part khe opposition party rok tongkha. Kaisa context ni kok se ang saimani, samani nai, sana naio ang. Orthat je tini strong opposition wngkhai je ruling party bo strong. Kisa strong ba ruling party always bo ekdom aware, bo ekdom tamo hinnai, ei, thwmajak, mane, thui thwmajak wngwi ma tongo. Opposition jodi thujak hinkhai, o position bo thui tongo. Are ki? Ang abono no ang sago. Kaje chwng naio je chini IPFT, INPT, Tipraland State Party, taibo jephano wngthun. Chini desh gonotontro jekono dol khaimano, khayabo tongmano. Kintu ang hino naio je wngkha je ekta true democratic environment tisadi. Hai waisa dopha, waisa dormo, waisa jati twi oroi poroi phnangwi keboni lab wngya. Ar opposition jodi right direction o jodi bini abo wngya, position bo samung kaham tangrani bagwi borokno je chubai mano, o chobano chwng khai manya. Ang abo kokno sana naio. Tabuk swngmung achaimani kha khe ang khoroksa Tiprasa wngwi bani thani bo ekta kha hamya wngmani tongwi mano, ba tei khoroksa Tiprasa no ba kha hamya tongwi mano. Swngmung jotoni thani no achaio, 30-35 bosor o haste no chalokmani yagulo, sorkar sason khaimani yagulo, tabuk bo nwng chini Tiprasa rokni manthai soknaino twi parliament o kwbangma kok samani chwng nukha, khanakha. Belai khe nini samungno twi chwng borom ma khlaio. Khoroksa Tiprasa ni khuktwi abo hai khe chini manthai soktai rokno sajakmani. Kintu chwng tini tangwi sana nangkha chini manthai soktaino twi. Abo chwng kwbangma jaga deprive, kwbangma jaga chwng bonchito. Abo to nwng state ni bisingo state o je power, state o je ekta state government ni thanio Tiprasa rok ba Tiprasaya rok. O state government Bamfront sorkar to Tiprasa hwnwi to nono kono deprive khaiya bele. Delhi o bo kono sana nangkha ba. Delhi o to Tripura state government ni raidani bising twi je manthai tongmani state government Tiprasa rok manya o kok no saya ang. As a state, as a state, tini central government ni policy ni bagwi whole country ni tribal deprive wngkhai Tripura joni tribal deprive wngo. Abo Tripura specific issue kok nang samani ya. Kaje Tripura rajyo bisingo tini left front government tongwi oro chwng Tiprasa majority wngya wngmani bagwi, Tiprasani bisingo hoito mukhyamantri wngya wngmani bagwi chwng Tiprasa rok chini manthai manya abo tei wngya bele. Ebong left front CPIM o je mukhyamantri sabo wngnai, mukhyamantri sabo wngnai, mukhyamantri sabo wngya, abo jati dhormo bai thik wngya. Dasarath Deb, example, Dasarath Deb to Tiprasa wngwi mukhyamantri masa kok ya. Dasarath Deb bini leadership ni quality ni bagwi, bini je experience, bini je leadership quality, hwnkhe Dasarath Deb aphuru tai onno kebo kwrwi. Bo jodi bini sak chaya wng thangya hwnkhe taibo tongkhamung bo. Khe ulo salo jodi am Dasarath Deb hai jodi amotwi kaisa chok jodi Tiprasa hoite phai khai, nichoi wngnai. Kaje o jaga je left front ontoto je na Tipra rok, Tiprasa rok majority ya borok manya, chini thana bo kwrwi. Khoroksa phano jodi amotwi mane quality borok tongkha hwnkhe wngmano. Kaje left front government tongmani bisingtwi je Tiprasarokni manthai hoite deprive wngo, amtwi kono ghotona tongya bole. Tabuk swngmung, bo jagao swngmung achaikha hwnmale, tabuk aswk kwbang jora thangliya, 15 hoite 20 bosorni chwng tei kisa usul kha hwnkhe, chini je Tiprasani population ni je percentage, ba tabukni je percentage, belai khe chini thani a percentage no naikha, census no naikha hwnkhe, Ang nono sanai. Abo twi kaisa misgiving tongo. Misgiving bahai baksa borok purposely emon kotokle projection khaio je 2030 40 ni ulo chini tribal population abo 10% ba taisi kom wngnai. What is the basis? Nwng 1971, 81, 91, 2001, 2011 ni census naidi. He, abo thik. Growth value naikha. Na, na, abo thik. Je 1951 hoite 1961 o 10 years o drastical change wngkha, aphuru wngkha refugee flow wngkha. 71 o tai waisa wngkha, abo jotono sai mano, Bangladesh ni borok jora phaikha, ordek thangliya. Thangliya. Aboni ulo Indira Mujib chukti wngkha je 1971 Ingrejini 25 March ni ulo tai kebo oro phaimannaiya, kebo thangmannaiya. Nangkhe nwng gosi nakha. Chwng Tripura ha i hasteni. Tripurani borok jebo o chukti chajakya hwnkhai, nwng Tripura rajyoni Manik Sarkar ba Sudhir Majumdar ba Samir Barman ba Dasarath Debbarmano dayi khaimaniya. Dayi sabo Indira Gandhi se. Ar Indira Gandhi ni party bai nwng jara tabok IPFT NPT khainai norokno atat khai chwng khaiya. Khe nwng sabono dosi khaiba? Hwnkhe tabuk ei je 71 ni ulo 81 ni census wngkha, 81 ni ulo 91 wngkha, 91 no 2001 wngkha, 11 wngkha, tabuk 2021 wngnai. Tabukni decadal growth naidi nwng. Whole country decadal growth prai 21%, 22%, Tripura abo 14 na 15%. Tripura bariya bole, orthat borok 25 hoite 30 wngkha, 30 hoite 37 wngkha, 37 hoite 47 wngnano. Kintu percentage bo amtwi khaino 25 phuru 31%, tabuk 37 phuru 31%, 47 jon wngwi ano, aphuru 31% wngwi ano. Je chini borok 47 wngphuru chini borok phaiwi 20 wngkha, hai tongya bole. Abo wngkhai se, ha, saimankha mung jana Bangladesh ni phaio. Ebong abo wngnai jodi amotwi obostha khainai bephuru o je tabuk citizenship bill jodi wngkha wngkhai, aphuru le nwng tai kwcham manliya. Kaje aboni bagwi no chwng citizenship bill no chwng abono chwng gosi manya. Abo wngkhe le wngsokha. Tabuk paithak chini jora bo aswk kwrwi kha, paithak kaisa swngmung. Belai khe thaino hai kha khammani kok 10,323 borokni logi kwrwngjak, teibo double double three time, five times borok kwrwngjak borokni family bai. Tei wisa kwtal khe abono tei swbai sukrubwi ang sanani muchungliya borok. Khnadi, Government of Tripura je i 10,323 jonni abo narwknani bagwi borokni mane teeth and nail borokni je all out effort borok rikha. Borokni jesuk jora mantang boni khomota tong Supreme Court ni ekdom paithak jora thangkhai borok. Kaje borokno chwng tai abo khaimanya, number one. Number two, o rai wngmani ulo bo instantly government statement rikha, "We are with this 10,323." Tabuk aboni interpretation tamo wngnai, jodi kebo sakhai norok tamo o 10,323 jonno o master chakri narwk mannai de? Na, abole songmanya, songmanya. Bahai khai, karon Supreme Court tamo sakha ba, Supreme Court abo saya, o Assam o, Orissa o, ei Haryana o, oroni chakri durniti wngkha onno rokom. Rang nawi sorkar montrini slip bai chakri rikha, manjakha, Haryana ni prakton mukhyamantri jelo tongo. Amtwi tei kubun jaga bo wngkha. Tripura ni 10,323 o kintu amtwi kono obhijog High Court bo khaiya, Supreme Court bo khaiya. Hwnkhe tamoni bai khlaikha? High Court ni kok wngkha je chakri ekmatro qualification merit, chakri o kono economic criteria hinwi kwrwi. Left front government jehetu bo kwrwi kandanni sorkar, 78 ni simi oro bini recruitment policy wngkha 75% seniority, merit, 30% needy. Karon o 30% nwng riya wngkhai, o huk khainani bwsa, rickshaw chaloknani bwsa, thalawalani bwsa, khet bojoni bwsla nwng kuno chakri mannaiya. Ebong tini Tripura rajyo o tamo secretariat, tamo bank, tamo DM office o nwng nungnai o Atharomura, Longtharai, o Jampuijolani borokbo chakri khaio. O karonni bagwino. Hai ang khe Tripura rajyo tini, chini, tinibo kaisa ang Facebook o mankha, ano kaisa chwrai swikha. Sir, left front government ni tini bagwino chwng tini oneke TCS officer wngkha, doctor wngkha, engineer wngkha. Supreme Court ni kok wngkha, High Court ni kok wngkha no. Chakrio orthoniti ba samajik abo hwnwi kono kok kwrwi, ekmatro merit simi abo. Oro kintu kono durnitini kok saya. Tabuk jehetu Supreme Court rai rikha, tamo khainai tabuk. Tabuk state government tma khaiman. Abo state government ni kok. Ang ekjon sadharon citizen hisabe ang samani se abo. Ang MP hisabe ya. Tma khaiman. Ang ja i je aswk bosor rajniti khaiwi kisa lekha pora kisa kisa manmani bagwi ani je abo wngmani ang bono soito sao. Tamo khaiman. Number one, tabuk tongma wngnai 10,323 je teacher eligibility test je niyom no rwgwi o ain no rwgwi khai tongo. Abono rwgwi khaikha hwnkhe thang phainai 30 bosor nangnai 10,000 quota puron khainani. Karon aswk B.Ed kwrwi, aswk 50% manjak ebong abo kwrwi. Hwnkhe i 30 bosor tamo Tripura jini somosto school bondo wng thangnai. I chwrairok aswk abo ei kami rogo, abo rogo school wngkha bondo wng thangsinai. Kaje state government tai waisa Supreme Court ni thani o review ni bagwi kokno saimano, thik ase, norokni i je rai no chwng honor khaio, norok je parameter no twi khlai kha, kintu Tripura rajyoni bastob situation nai nwng tai kaisa jora rwdi chwngno. Je chwng amtwi khaiwi je i 10,000 post, su 10,000 ya, taibo tabuk prai abo vacancy tongo 3-4 hajar. Orthat prai 15,000 B.Ed, 15,000 amtwi 50% above manjak chwrai chini Tripura rajyo kwrwi, nwng chwngno ar tai kisa jora rwdi, o kok saimano Supreme Court ni thani. Hoito Supreme Court jodi borok kono ei appointment khaiwi kono commission ba kono amtwi study khaiwi Supreme Court hoito saiman ha, thik ase, okay, you carry on. Ek, ek. Dui khaimano, second, the state government Ministry of Home, Human Development Ministry, HRD ni thani o apply khaimano. Je nwng TET ain no kisa relax khaiwi, amend khaiwi, chini Tripura rajyo o jora sokya soni nwng kisa sono relaxation didi. Hoito 5 bochor ba 10 bochor relaxation didi. Ebong 31st December tabuk je tabuk abo khairikha, time frame khairikha, abono bo kisa extend khaidi. Orthat abo wngya sak o chakri bo tongthun, chwngno scope rwnani bo wngthun. Hingkhe duita scope tongo, hoito state government. Norokni channel ni phaising tei ang state government thani ang koinai abono. State government Supreme Court ni thani bo, tei central government ni thani bo, o appeal hoito khaimano, ang ja busimani abo wngkha. Taibo hoito ono lama tongmano. Abo hinkhai chini jara 10,323 poribar, borok bo kisa taibo kodin langlama laimannai, school bo cholinai, chwrairokni bo lekha pora nosto wngnai ya. Ebong i rajyoni je tabukni je i situation no bo chwng kisa kaham khaimannai. Tabukni je present situation, tabukno se kisa se phwrwngnairok rwngnogo thang sogwiliya. Rwngnokni porinairokni borokni thinang balai khe jwngjalo tongwi tongo. Abono ang hino. Hingkhe borok tabuk kha thwi tongmani jorao, borok future nuhwi yang tongmani jorao, balai khe wanao, wanamao kwlaijak. Hingkhe borokno songchanani bagwi bahai khe norok kok kwcharmung rok. Na, aboni bagwi to state government no ang dhonnobad rio. Borok instantly je Supreme Court ni rai yago manya soni no obo education minister statement de rikha, "We are with the 10,323 families. We will go by every extent to protect their future, their job." Lieutenant government nichoi anibo thani ani poito tongo. Borok i samung khaiyano, kaisabo hoito teacher o hoito jotono khomman naiya, kintu otherwise ekta borokni bagwi kaisa lama nichoi khaimannai, ebong Supreme Court ebong Central Government bo khakham susuk khaiwi bastob poristiti no naharwi borok bo chubanai hinwi ang kha kao. Tabuk tei kaisa koktwma kwtal. Chwng tabukno koktwma mankha je haste haphangni bagwi belai khe abo koktwma hamya. Hor jwlaio som sarmani hai wngwi mano, ba kwsao som rwmani hai wngwi mano. Je chakri kwmajaknairok, borok chakri kwmamani bagwi, sebuk kwmamani bagwi hasteni montri bokhorok, rwng montri Tapan Chakraborty ba rwng bedekni borokni kese kereng khlaijakha hinwi je dorbar nogo kanani borok saklaimung rwkha. Bwswk jora twi thang sogwi na abo? Thik ya khnadi, abo wngkha ang sanai, i teacher rokbo abo saimanya kok ya. Karon sorkar jodi borokno jodi chakri rwnani bagwi jodi borok abo ya wngkhai, o chwrairokbo chakri manya khamung. Wngkhai borokni chakri narwknani bagwi sorkar aswk jora thangkha. Hoito khoroksa kwrwini khoroknwi jorani bagwi hoito abo wngwi kisa sajak khana mwtwi. Kintu majority abo sanaiya. Tabuk media bisingo baksa, jotto media nang dusriya, baksa tongo, borok naio jwngjal phanangnani, borokno bisi uskaio. Ang sanai, ang media, ang nischoi tongo. Karon nischoi tongo. Abo sabo case khlaikha ba, Sudip Rai Barman, aphuruni Congress neta, tabukni Trinamool neta. Borok jodi amtwi case khaiya, khai riya hwnkhe abo wngya khamung. Miya khoroksa bwrwi je case khainai tamo sakha ba? On camera sakha miya. Je o case wngkha Supreme Court o, abo wngkha borokno tlang thangkha Delhi o, RSS ni neta bai borokno achuk rikha logi o. Je chwng i case no jekhai phano state government no mesengnai. Norokno chwng man rinai, o bwrwi sai tongo. Twma lab wngkha? Chwngbo manliya. 10,323 poribar bo chakri kwmajak kha. Twma lab wngkha? Sai tongo miya on camera. Kaje abo kebengnai to sabo sajwk nukjak tongo. Je i Tripura rajyo o Bamfront sorkar no amtwi khaimani jodi amtwi khai jodi kisu orai porai swnam maya wngkhai borokni political gain khaimaya. Oro politics thwng tongo. Kaje abo belai khe mane kha dukho nangjakmani kok. Abo wngnani uchit ya. Je aswk o chwrairok to Tripura ni chwrai no. Tini borok je jotto Bamfront ni borok ya bole, borok CPM tongo, Bamfront tongo, BJP bo tongnai, IPFT tongnai, INPT bo tongnai. Joto bodol ni sok. Hwnkhe amtwi khe tamo lab wngkha ba? Kaje abo twi kunu rajniti khainani uchit ya. Jotto borok chwng thansa wngwi, kha baksa wngwi, bahai khe borokno chwng chubai mannai. Ebong borokni amtwi khaiwi je abo tatal kok sagwi, confuse khaiwi, borokno taibo nervous khainani uchit ya abo. Kebo ta khaitung. Hwnkhe belai kheno hambai ma rwo chwng jorabo paijak ba. Chini khorang naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno norokno bo haino hai hambai ma rwo jora kolokma romwi, chini kok salai pandano norok khalugwi khwnai tongmani bagwi, khalugwi nai tongmani bagwi. Bwskangni jora rogo bo chwng haino hai jora kaham mankhe norokni bwskango teibo hasteni chini Tiprasa thwngkwrwng bodol wngthwng, yakheba haste habangni adong wngthwng norokni bwskango tubui phainai. Tinini bagwi aswkno wngsithwng, sir no haino hai jora kaham rwmani bagwi hambai yapharwi, tinini kok salai panda orono mwthak laisini ta. Jotono no hambai.